Ана емші кемпір қызға не істеп жатыр? Үсті басын сазбен сылады. Онда өзім барайын. Отырғаныңа көп болды ма? Есімде жоқ. Сен шық. Мен қашан шығамын, а? Мен айтқан кезде шығасың. Осы жерге бір адамдардың көз сатып алмақшы ниеттері бар. Құдайдан қорықпайсыңдар ма? Бұл киелі жер ғой, киелі топырақ. Алаңдардың аяғы тесік өртенеді бұл жер. Апа қарыс, сен көндір, егер қолыңнан келмесе біз көндіреміз. Бұрын мен де солай ойлаушы едім, бірақ олай емес екен. Ол бақсы. Ел арнада.